Merhaba arkadaşlar, bir ürün inceleme videosuna daha hoş geldiniz. Bugün inceleyeceğimiz ürün Xiaomi markasının 20.000 miliamperlik bir powerbank'i. Ben yaklaşık bu ürünü 5 seneden beri kullanıyorum ve fiyat performansta gerçekten önemli bir yer aldığını düşündüğümden dolayı sizinle bu ürünü paylaşmak istedim. İsterseniz şimdi teknik özelliklerine bakalım. Ürünümüzü açtığımızda şu şekilde bakın bir tane ürün karşılıyor bizi. Ürünün teknik detaylarından biraz sonra bahsedeceğim. Şimdi burada 2 adet USB çıkışımız, bir tane de şarj etmemiz için ayrı bir mikro giriş bulunuyor. Yan tarafta da bir tane burada tuşumuz bulunuyor. Tuşa basarak anlık olarak şarjımızın ne kadar kaldığını görebiliriz. Aynı şekilde bir telefonu şarj etmek istediğimizde taktığımızda gücü bir telefon aldığında da burada anlık olarak ne kadar şarj kaldığını yine bize gösteriyor. Ürünümüzün teknik detaylarına biraz bakacak olursak arkadaşlar, teknik detaylarında lityum polimer pillere sahiptir. Hızlı şarj desteğini de bu sayede destekliyor. Aynı şekilde dayanıklı ve çevre dostu bir malzeme kullanılmış. Çizilme ve kaymaları engellemek için bakın şöyle pürüzlü bir yüzeyi bulunuyor. Hem de bu sayede çizikleri de üzerinde tutmuyor, kaymayı da engelliyor. Bu da ekstra bir avantajı. Çünkü bu şekilde taşıdığınızda kayma sorunu bazılarında olabiliyor. Eğer yüzey şu şekilde olsaydı daha kaygan olurdu. Ama buraları tırtıklı bir yüzeye sahip. Bu da ekstra bir avantajı. Şimdi cihazımızın 2 adet dediğimiz gibi USB çıkışı da hızlı şarjı destekliyor arkadaşlar. Aynı anda şarj edebilirsiniz. Hiçbir şekilde performans kaybı yaşamazsınız. Hızlı şarjı da ikisinde de anlık olarak kullanabiliyorsunuz. Şimdi 2 kere güç düğmesine aynı anda basarsanız hızlı bir şekilde, burada da arkadaşlar düşük enerji modunu da çalıştırarak bu sayede güvenli bir şekilde şarj yapıyor. Böyle bir ekstra bir özelliği bulunuyor. Gelelim şimdi şu kutunun üzerinde bir barkod var. Şu barkodla beraber arkadaşlar, barkodunuzda şarj noktasında gidip sorgulayabilirsiniz. Orijinal bir ürün aldınız mı? Bu barkod da sizin için bir orijinal ürün denetleme noktasında bir imkan diye söyleyebiliriz. Şimdi Quick şarj destekli bir adaptör ile şarj ederseniz bunu yaklaşık 6 saatlik bir sürede şarj oluyor. Eğer normal bir şarj aletiyle şarj ederseniz ya da kendi kablosuyla yaklaşık 11-12 saatlik bir süre olabiliyor. Isınma noktasında herhangi bir ısınma sorunu yaşamazsınız. Ben 5 senedir kullanıyorum, hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bu arada hiçbir performans kaybı da yok desek yeridir. Şimdi 20.000 mAh olmasından kaynaklı birazcık tabii ki aklınızda soru işaretleri olabilir, acaba ağırlığı nasıl diye. İsterseniz fiziksel özelliklerinden biraz bahsedelim. Ağırlığı 338 gramlık bir ağırlığa sahip, 141'e 73 ve 21 mm fiziksel ölçüleri bulunuyor. Aynı şekilde 5 voltluk ve 5.1'lik bir çıkışı var. Burada aynı şekilde 3.6 voltlukta bir şarj noktasında girişi destekliyor. Bunun dışında baktığımızda dediğimiz gibi temel özelliklerinde eğer Quick şarj destekli bir batarya ile şarj ederseniz 5 saat 6 saat civarı, eğer normal kendi kablosuyla ve adaptörle şarj ederseniz 11-12 saat civarı bir sürede komple şarj olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki biraz kullanımdan kaynaklı 5 sene sonunda bu süreler birazcık artabiliyor ama öyle üst düzey bir artış olmadığından da bahsedebilirim. Ufak performans kayıpları illaki olur. 5 senelik bir ürün. Ama yine de öyle %90 verimlilikte çalıştığını söyleyebilirim. Belki biraz şarj süresi uzamış olabilir. Ama ben genelde tabii ki şu şekilde bilgisayardan şarj ettiğimden olabilir. Yani hızlı şarjda çok denemedim. Çünkü gayet işimi görüyor. Bilgisayarı kullanırken takıyorum, arka planda şarj oluyor. Benim için çok bir yorucu işlemi yok aslında. Ya da ucuna bir adaptör takıp bekliyorum. Yani yaklaşık bir gün koyuyorum. Ertesi gün alıyorum. Genelde şarjı dolmuş oluyor büyük oranda. Şimdi 20.000 mAh olması bizim için çok büyük bir artı. Güncel telefonlara bakacak olursak iPhone 12 Pro Max'in 3600 mAh'lık bir bataryası varsa bu yaklaşık olarak işte bunu 5-6 seferlik bir şarjı yapabiliyor ortalama olarak. Xiaomi'nin Mi 11 modeli 4600 mAh'lık, yani bu yaklaşık 5000 olsa 4 kere şarj eder. 4 küsür şarjı destekleyecek komple dolu hali. Bir de Samsung'un mesela Galaxy M31s modeli 4600 mAh'lık, güncel telefonlardan biraz daha örnek vermek istedim. Bunları da 20.000'i göz önünde bulundurursak ortalama olarak
günümüz telefonların hepsini tam kapasitedeyken 5 kere şarj edebilir durumda. Tabii ki bizim sadece artık telefonlar değil, Bluetooth kulaklıklarda da bildiğiniz üzere şöyle şarj etmemiz gerekiyor. Şöyle bir ürünümüz vardı, incelemiştik bunu da. Açıklama linkinde yukarı bir yere bırakırım, oradan da incelemek isteyenler inceleyebilirler. Soundpeace markasının TrueAir 2 model bir Bluetooth kulaklığının incelemesini yapmıştık. Mesela böyle bir Bluetooth kulaklığınızı da takarak şarjını yapabilirsiniz. Bu da sizin için ekstra bir avantaj olur, çift giriş olması. Şöyle takarsınız, bunun şarjını yaparsınız. Aynı anda ikinci şarj göstergesinde de telefonunuzu şarj edersiniz. Bu noktada dediğim gibi ekstra avantajları bulunuyor. Belki ağırlığı 338 gram ama yani yine boyutuna göre gerçekten ağırlığı da öyle çok da diyemeyiz. 338 gram fazla bir ağırlık diye çantamızda taşıyabiliriz ya da cebimizde. Bunu ağırlığını şunu göz önünde bulundurarak düşünmek gerekiyor. 20.000 mAh, yani telefon neredeyse 5 kere şarj edecek. Mesela uzun bir yola gidiyorsunuz. İşte 2 kişi gidiyorsunuz. 2 kişi telefonunu da gayet 2 sefer baştan sona şarj edebilecek. Bunları göz önünde bulundurun. Ağırlığı o zaman çok fazla ön planda olmayacağını söyleyebilirim. Yine de ağırlığı çok aşırı değil arkadaşlar. Ben 5 senedir kullanıyorum. Ağırlığın bana çok büyük bir sıkıntı yaşattığını çok hatırlamıyorum. Şu kablosuna da bakacak olursak gayet kaliteli bir kablosu var. Öyle dandik ürünlerin yanında gönderilen kablolardan değil. Bu da herhangi bir kırılma yaşamadım. Performans kaybı da yaşamadık. Bu şekilde bir ürün incelemesi yaptık. Ürün incelememizi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka faydalı bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.